Najpierw taci techniczny pytanie. Czy tak po prawdzie zaczyna powstawać historia Kasiebów i dlaczego zaczyna powstawać? To może być dziś idziemy, jak to kiedyś było. 5 lat temu się ukazała 4 tomy, które napisał Wasta Bożyczkości, a ja, nowy Gerarda Labudę. To było 4-5 lat temu. Ale 10 lat temu myśmy zaczęli działać w naim takim karnie, bo myśmy mieli taki baderowny projekt. To było 10 lat temu. Ale pierwszy tom się ukazywał w 2006, ale robota była 2004. To jest 20 lat temu. Ale o tym, co Gerard Labuda powiedział, że musi być historia Kasiebów, to był 93, to jest 30 dos. Ale pierwsze zędzenie w karnie Zrzeszenia Kasiebsko-Pomorskiego, na które miał przejechać, a nie dojechał, ale był jego referat. To Wasty Labudę to był 78 rok. Jest to dość długa historia. Na czoło wszystkich postulatów historiograficznych należy wysunąć opracowanie historii Kaszubów. Wszystkie pozostałe zadania i tematy badawcze powinny być podporządkowane temu jednemu jako naczelnemu i porządkującemu hierarchię ważności wszystkich pozostałych. Dwie znajdujące się w obiegu naukowym syntezy historii Kaszubów, Fryderyka Lorenza i Aleksandra Majkowskiego, zarówno od strony metodologicznej, jak i faktograficznej, nie spełniają warunków stawianych takim dziełom. Z metodologicznego punktu widzenia można zastanowić się, czy to ma być historia Kaszubów, to jest ludzi, czy też historia Kaszub, to jest terytorium zamieszkałego przez Kaszubów. I rzekła do mnie, o synu kochanie, kto Kaszubą rodem, Kaszubą zostanie. Dla kogo jest historia Kasiebów? Bo to nie jest dokaz popularno-naukowy, to jest twardy dokaz naukowy. Profesor Bożyczkowski rzekł, że to jest przede wszystkim dla Kasiebów, żeby oni lepiej poznali swoją historię, ale doch każdy Kasieba nie przeczety, tych 5000 wnet 300 starnów. To jest prawda. Ja myślę, że historia Kasiebów jest dla których historia Kasiebów jest ważna, a chcemy się coś dowiedzieć. Pewno to coś to jest dość steli, ale to nie musi być blos dla Kasiebi. Choć myśmy pisali to dla Kasiebów, ale leze dla których historia Kasiebów jest ważna albo ciekawa, to jest bardzo wiele takich, które są nie na Kasiebach, ale i w Polsce, a czasami nie w Polsce, ale i gdzieś w Europie, bo jeżeli zdziemy, skąd koledzy przesyłali, że kupowali, to są z rozmaitych muelów. I polscy, i Europy, a czasem i za Europy. Także to jest dla wszystkich, którzy chcą czytać, a trzeba rozumieć czytać. 5000 starnów to nie jest mało. Ale to jest taka lekturna, która nie jest od strony do strony, tylko to jest, jeżeli mnie interesuje coś, co było w średnich wiekach, a kogoś może, że to jest coś, co było 20-30 lat temu, jak to demokracja w Polsce zaczęła, a dla kogoś to może być, jak to było w czas wojny, pierwszy albo drugi. To możemy czytać na rozmaite werty. Jak wielbimy znaczenie historia Kasiebów dla Kasiebów? Na to musimy poczekać. Niech Kasiebi przeczytają i pokażą, co z tych historii wzale sobie do głowy, do łba może być i co dobrego, lepszego robią. Bo ja nie wiem od tego, żeby gadać, co z tego wychodzi. Takiego nie ma drugiego dokazu. Żaden kraj w Polsce, żaden region
takiej syntezy nie ma. To też powiedzieli nie tu, ale i w Krakowie, we Warszawie jest to może zachęta dla innych, żeby nad tym posiedzieć, obrobić, przygotować, napisać, wydać. To jest robota na wiele, wiele lat. Może dla mnie to prawie cały życie. Myślę, że najważniejszym adresatem są Kaszebi, bo jakby się kto pytał z naszą wiedzą o historii Kaszebów, nie jest wcale piękno. W każdej parafii, w każdej checie gadają inaczej. We Wejrowie to piszą też to ino i jedno z dredzim. Idzie o to, żeby ta historia była znana i żeby to miało oparcie w faktach, w tym, co stało po naszych przodkach w aktach, w archiwach. To nie musi być czytane od desci do desci. Jogodo, że tam jest wiele obrusków. Jak ktoś przeczyta te obruści, co im dobrze przezdrzy i przeczyta, co to jest pod obruską, to już będzie wiele. Jest też indeks, jeden i dredzi, i nazwy miejscowych, i nazwisk, mionów. To jak to nie chce całości czytać, to niech szuka, może tam coś o jego familii, może tam coś o Wejrowie je, nawet wiele, jak wiem. Historia Kasiebów dateje są odjaciłeś czasy, a gdzie ich znaleźć w tych czasach, kiedy ich nie było już tak poprawdy na kartach historii? No i to pierwsza najważniejsza sprawa. Gerard Labuda myślał o tym, jak tę historię napisać, to myślał, czy będziemy pisali o tym terytorium, na jakim, gdzie Kaszebi żyją, na i tatczyzny, ale gdzie ona była. I po prawdzie powiedział, my musimy pisać o naj całe spoleznie kaszebści, o tym, kim my jesteśmy, ale tam, gdzie my jesteśmy byli, w tym czasie, w jakim my to piszemy. I temu to jest tak, że jak wieci średni, to jest inny teren, to są inne strony. A dziś-dniowy, to jest inny, jak myśmy pisali o tym, co było przed wojną, albo co było w XIX wieku. To są rozmaite maile. Temu ktoś może spodziewać, no dobra, we średnich wiekach jest Szczecenie, a potem jej nie ma, ale umie już je, bo Kaszebi po wojnie pośle do Szczecena. Temu to terytorium jest bardzo rozmaite. Jak ważny ten dokaz, ja ci po stylu widzę, jak 3 dekady jest dla Kasiebów, ale też dla całego Pomorza. No jak my sobie myślimy, dzieje Kasiebów w dziejanim naszego regionu, naszego Pomorza, to jest bardzo ważne, że ta historia, te dziejania zostały opisane na przestrzeni wielu wieków. I ja myślę, że to jest nie tylko dla tych, którzy chcą poznać historię, poznać te dziejania, ale dla tych, którzy dobrze przyjdą na ten świat, a chcą wiedzieć, jak śledzę, w jakich warunkach, w jakim kontekście żyją. Ja myślę, że to jest niezwykle wielkie dzieło, jakiego nie ma w Polsce i żadna grupa etniczna do tej pory nie stworzyła poprzez swoich historiografów, poprzez swoich historyków zajmujących się opisaniem takich dzieł. Ten kontekst, o którym tutaj wspomniałem, a który dotyczy wielkich przemian, jakie miały miejsce od czasu średniowiecza, przez pozostałe wieki aż do współczesności, jest niezwykle fantastycznie opisaną historią. To jest dzieło oczywiście naukowe, nie popularno-naukowe, więc wymaga na pewno zgłębienia, ale mamy dziś ogromną podstawę do tego, żeby myśleć, czuć, wierzyć, jak budowana była tożsamość kaszubska. Tam ma ojczyzna, Kaszuby kochane, Jan Kaszubą